Ciao. Santa Maria, Mamma de Deo, pregai pro novatrus peccatoris, immoi et in hora de nostra mortis. Audi nos. Tutos campos pasque prata benedicere et conservare digneris. Te rogamus, audi nos. Tutos campos, alpes, agros pasque prata benedicere, conservare et omni daemonum infestatione custodire digneris. Te rogamus, audi nos. Pulchra grandines, aevum, tempestates et noxias aquarum inundationes a loco isto clementer expellere et epurare digneris. Te rogamus, audi nos. Tutum fructus terrae dare et conservare digneris. Te rogamus, audi nos. Ut omnibus fidelibus defunctis requiem aeternam donare digneris. Te rogamus, audi nos. Ut nos exaudire digneris. Te rogamus, audi nos. Filii Dei. Te rogamus, audi nos. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi. Pace nobis, Domine. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi. Exaudi nos, Domine. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi. Miserere nobis. Christe, audi nos. Christe, audi nos. Christe, exaudi nos. Christe, exaudi nos. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Emitte Spiritum tuum et creabuntur, et renovabis pacem terrae. Dominus dabit benignitatem, et terra nostra dabit fructum suum. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meum ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Pietatem tuam, omnipotens Deus, humiliter imploramus, ut hos campos agros haec pascua prata, quae aeris et temperamento nutrire dignatus es, tuae benedictionis imbre perfundere digneris, tribuens populo tuo et de tuis muneribus tibi semper gratias agere, et epulsa terrae sterilitate exurientium animos bonis affluentibus replere, ut genii et pauperes laudent nomen gloriae tuae in saecula saeculorum. Amen. Mettiti qui da una parte. Mettiti qui da una parte. Mettiti qui davanti. Benedicat nos Deus, Deus noster, benedicat nos Deus, et emetto ante eum honores fines terrae. Dai la benedizione. Fate sfilare i carri.